Европа ҫӗршывӗсенчен тавар илсе кӗме чарни ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн симӗс ҫутӑ ҫутнипе танах. Анчах кун пек лару-тӑрура яваплӑх та ӳсет. Хамӑр ҫӗршывра апат-ҫимӗҫ ҫителӗклӗ туса илмелле. Халӗ тӗп тӗллев ҫуракие тивӗҫлӗ ирттересси. Унпа ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсене Михаил Бабич ертсе пынӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарта иртнӗ мероприятие Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регион ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Раҫҫейре акса акакан ҫӗр 1 миллиард та 300 миллион ҫынна тӑрантма ҫителӗклӗ. Тыр-пула эпир ытти ҫӗршывсене те сутатпӑр. Ку енӗпе Америкӑран та, Канадӑран та ирттернӗ. Чӑх-чӗп шутне ӳстерес енӗпе лартнӑ тӗллевсене аграрисем пурнӑҫланӑ. Сысна какайне ҫителӗклӗ туса илес тесен тепӗр 2-2 ҫул ҫурӑ кирлӗ. Сӗт тата мӑйракаллӑ шултра выльӑх кӑтартӑвӗсене вара кӗске хушӑра ӳстереймӗн, ытла тӑкаклӑ. Ҫавна май иртнӗ ҫул патшалӑх ятарлӑ программа йышӑннӑ. Ферма тӑвакансем пӗлтӗр тӑкаксен 20 процентне, кӑҫал 35 процентне илме пултараҫҫӗ. Генетикӑна ӳстерессине те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра программа йышӑнӗҫ. Кризис пулнине пӑхмасӑр кӑҫал ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма 7% ытларах укҫа уйӑрнӑ. Пӗтӗмӗшле хисеп 237 миллиард тенкӗпе танлашнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ытти мӗнпур тытӑм валли укҫа-тенкӗ чакарнӑ. Анчах ҫураки ирттерме кӑҫал Атӑлҫи тӑрӑхӗ 30% сахалрах укҫа илӗ. Ҫакӑ ял хуҫалӑхӗнчи ытти тытӑмсене мала хунипе ҫыхӑннӑ. Сухаласа акакан ҫӗр лаптӑкӗ, вӑрлӑх, сӗрмелли-ҫунтармалли хатӗрсем пӗлтӗрхи шайрах. Анчах вӑрлӑхӑн 12 проценчӗ ҫеҫ элитлӑ. Мордовире тата Саратов облаҫӗнче вара 1% ытларах ҫеҫ. Элитлӑ вӑрлӑхӑн пысӑк пайне паян ют ҫӗршывран кӳрсе килеҫҫӗ. Ку ыйтӑва та татса памалла. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 125 проекта Раҫҫей министерстви ырланӑ, бюджетран укҫа уйӑрнӑ. Халӗ конкурсра тепӗр 191 проект. Михаил Игнатьев Чӑваш Республики хӑмла ӳстерес енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлес шутлине пӗлтерчӗ. Уйсене вӑрахлӑха тара парасшӑн. Паян 9,5 симӗс ылтӑна ют ҫӗршывран кӳрсе килеҫҫӗ. Аграрисем кредит илнӗ чухне йывӑрлӑхсемпе тӗл пулни пирки те калаҫрӗҫ ларура. Саклата илекен пурлӑх хакне чакараҫҫӗ, документсене банксем вӑрах пӑхса тухаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.